iForum House ibinokhenketho namhlanje olusuka eDimbaza lusiza eQonce lubebangise eZwelitsha ukanti ke bebephanda banzi ngezindawo zintathu iDimbaza iQonce kunye neZwelitsha bephanda imbali yazo ukanti ke bafikile eQonce baqala emuseum baphanda banzi ngemuseum ukuze baqonde inkcubeko yalapha eQonce ukanti ke basukile emuseum babheka kumangcwaba amadala apha eQonce apho kuleli khona amaqhawe eli lalapha eQonce ukanti ke bathe bawusuka apho bakhwela ibhayisekile badyarha babheka eZwelitsha apho khona basixelele banzi ngeZwelitsha neziphaluka ukuba eligama lithi Zwelitsha isuka phi imvelaphi yalo. So basically in the Forum House it's a community on urban I could say urban group whereby we're changing the narrative of it township yabo. So okwangoku sine le right now sibiza ikasito, so whereby we're actually touring around ilokishi yabo, sifunda nzulu ngelokishi zethu yabo. I think singabantu abasuka emaphandleni most of the time and it's sikhula lokishini sihambe singaphandle siyalibala lapho suka khona. So this is one of many rides ezizayo yabo whereby sifunda ngelokishi. So kokuqala ke esibasisitsho suke eDimbaza, so zininzi rides besisenza pha eDimbaza including iDimbaza history rides yabo whereby we actually learn about the history of eDimbaza. Senza nento ekuthiwa i-township economy apho sivizithela i-inspiring places around elokishini yabo, ezifana nendawo abantu abane-company ezithile abaziqale ngokwabo apho bazofundisa khona. If uyaqaphela ulutsha langoku kunzima bafunde into nje babahambe bathathe baye esikolweni, but we find a way whereby making education fun yabo, apho uqhuba ibhayisikili sifane nabantwana babona apha emva ngemva abancinci babahambe nathi, but at the same time kulambo lethu obviously bona it's fun to ride a bicycle yabo, and bakwazi ukufunda ke kwezinto sisenzayo. So most of it was it's actually a family tour yabo, ayo race. So it includes abantwana abazali utamkhulu buyakwazi nomakhulu obekhona nabo yabo. So lena namhlanje ke yokuqala esiyenza ngaphandle kweDimbaza official sibiza iCasitoys benchilo siqale emuseum emathole museum sangena ke sincedwe ngubhutbongo yabo, uye ke oyi-tour guide yethu namhlanje lapha eZwelitsha. Sangena ke emuseum sasuka ke kusaya kwi-mass graves apho sifunde kakhulu yabo, most yethu besingayazi. I think abanye isagqibela kuye emuseum sebancinci sangena nase-primary sakhumbula umnyango ujoye ngaphi. So sifunde kakhulu ke namhlanje. So ngoku ke sacyclisha from eQonce sangena ke eQonce soza ngase-Shonville songena apha ezone 1. So silapha ngokwavuvu so phumla nje sikhe sifumana okuya ngaphansi kwempumulo, then ke emva koko ke ngosawukhe singene deep ke ngokapha eZwelitsha bhutbongo ngasixelele ke bubanzi ngeZwelitsha sifunde ngayo. Today we had this Ikhaya tour. I think it's based on how to entertain everyone in our households. Today we had fun. I think you have seen we have different age groups from abantwana abancinci to ubhuti omdala. That's the Forum House gang entertainment. You entertain each and everyone. Ezindlini zethu ibhayisikili yayazi most we coming nebhayisikili kude no tatomkhulu bethu they were riding bicycles. So bicycle it's in a authenticity but so there's a lot about bicycles. As babesi visite Amatole Museum today, there were lots and lots of transportation ways there, but I didn't see any bicycle, so I wasn't really impressed with that. But asifunde kakhulu, itour guide yethu was very informative. Ndifumene information enkulu kakhulu ebengayazi ngeQonce. Ndizelelwe kwecala like ndizelelwe apha eQonce, but a lot of stuff I didn't know about King Williamstown. So until Zwelitsha, I'm looking forward to go back to the community and plow back and be good. Siya sanodliwano ndlebe nomnye waba baqhubi ogama linguSantos esixelela lubanzi ngolutyelelo lwabo. Masimve ukuba uzawuthini. I-experience enayo ngeForum House, it started few years ago. Siqale ngabantwana, sizama ukudibanisa abantwana ne-community, sizama ukukhulisa i-relationship between le gap ikhoyo siyinothisileyo between i-youth
nabazali, and also bafumane knowledge nge community yabo abaphila kuyo. So that's how it started. Experience endinayo ke, we also went ahead and sidibana nezinye clubs and learning more about indaba ye cycling and how we can actually incorporate ideas so that sikwazi uzisa something different to community yethu nathi. Sine vision ethi ke sizawukhulisa community where si supporta socially na business wise, siya supporta apho sifuna ukukhulisa khona businesses zasehlaleni, nalapho sifuna ubumba khona relationships zabazali nabantwana bakhona, kwenzela uba ikwazi manje ukukhula community yethu ibe yilento sinqwenela uba ibe yiyo. Igama lam ndingu-Asemahle Betsha kwiindaba zeZwelitsha Online TV eQonce eZwelitsha.